My people, I wan show una my brother-in-law room, but no be all the room o. E get one particular thing wey I wan show una. Wash. This my brother-in-law, eh? Hey, hey. E pass woman. E dey buy clothes. E dey buy shoe. E dey buy watch. Expensive ones. Make I quick show una something. Na short video. E dey here with me, but e no want show for this video. Make I show una. Make una see the box. Una see this box here. Oh, na watch o. Una see am. Make I open am. Hey, Osaluba, see? I come put this side o. Ewo. Ewo, see. Na watch o. Very expensive o. See the second box here. The same thing. See one here. See one here. Oh, see watch. Na see watch. Una see? Oh, koto, koto. Eh? I forget to show that one. Oh, I forgot one box. Oh, make I show that one box. Box. See this small box. Now see this small box. I be don forget to show that. Another one still dey here. Another one still dey here. Another one still dey here. My people, make una tell me wetin this man dey use all this watch take dey do. Only you one. Only you one. I say make I show una o. Una see? Say there are many men wey buy things pass women. There are many men wey get things, quality things, pass ladies wey dey think say, "I buy this, I buy this." And all these watches so, they're not cheap. Very expensive quality, because this my brother-in-law so, he like quality. He no dey go for cheap something because he get ego. He no dey go for cheap something. So, una see am? I wish say na woman now. I for carry like 10 or 5. But na man. But nevertheless, I go see whether I fit still collect one or two. Na because I don't know wetin a man just dey use how many watches or watch him dey do. Only one. Na wow. Bye bye. See.